Klepec vodi, klepec vodi. Oh, klepec vodi. A gledate kaj televizijo? Vedno, nač vedno, bedno. Zdaj pa posluš. Klepec vodi, klepec vodi. Nočete tega slišati, ampak resnica boli. Vsakič, ko prškem slovenski TV, me kar zmrazi. Sedim na kavču in šaltam postaje. Sem čudni modeli, ki vodijo dolgocajtne oddaje. Folka misel, da je Boga prijel za jajca. Če ga 1 uro v studiu reflektor hajca. IQ na nivoju, temperatura sobna in glup nasmešek, ki vam bere strotel bobna. Začne se na RTV-ju popoldan v ponedeljek. 2 igralca ne veš, kjer je večji drek. En majhen in nervozen vleče mal na štaje riš. Zele pa tok dolgocajten, da vmes zaspiš. In smo že na popu, no kviz so šli naredit. Fajn, škoda, kaj je voditelj tak šit. Štekam, da je na plači, nekam ste ga mogel dat. A res niste vedel, da poles ne zna brat? Klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi. Vmes ujamem, kak čuden termin. Lepa bajta pa jo zjebe rumih, k gremim. Potrka po mizi in reče masiva. Tako to dela naša eminenca siva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krat sem gledal Godlerja in še zmeri je beden. Zdaj pa je nehal, sej ne morš verjet, da je bil model dejansko preslab celo za planet. V petek zvečer na ekranu so zmer Joške od Lusi in Vunjak jeben amater. Lesenka drva, kosmetka žival, po celem telesu, razen po glav. Klepec vodi, klepec vodi. Male sive celice mi umirajo, Kamilčinskega froci nervirajo. Ne vem, zakaj to vod, zakaj ne gre dam, kaj je res očitno, da noče biti tam. Nedelja popoldan ni nobene frke, dokler ne dam na enko in zagledam brke. Joka za mizo, ki bi ga dajal iz kože, da še Bernarda zgleda večji decka Jože. Klepec vodi, kaj je robežnik? Klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi. Pa ne misel, da sem soboto pozabil, kaj dogaja prijatelj, tisto oddajo v grabu. 2 skeča, 3 komadi in še 5 ljudi, ampak 95% cajta si itak sam ti. Itak ti vse fore napiše en drug, sej jih men tudi, sam sem mal višji štuk. Mal mentalne rekreacije, ne pa skozi iste imitacije, s katerimi artač vsak teden sfukavaš cele generacije. Klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi. Klepec vodi, klepec vodi, klepec vodi. Aleksandar, imaš nov komad, a? Vse smo. Kaj je? Živja. Če ga ne bomo Ej, fantje, pusti še kaj zame. Vam pa predlagam reklame.